Country people, another one don shele again for inside Naija. Hey, this is really sad. This is really heartbroken, my people. My country people, e no really good o for country wey be say we for get bad government. Hello guys, hello people, welcome back to my channel. Welcome to Sweet Mother Gist TV. I greet you all according to your time. How are you guys doing? Yes guys, I am back again with another update. This is a sad one. This thing dey really dey happen for inside Naija wey be say we no get better hospital and bad government wey we still get for that country. Oh my people, this one, e go really touch una, my country people. Make una see the write-up wey dey here. This our brother wey una dey see picture for here so, e don go, e don get RIP, my country people. This write-up say, "May Nigeria not happen to you." E say, "May Nigeria not happen to you." Know say a lot of people dey say if dem dey come life for the next life again, say dem no go follow Naija come again o. E say, "May Nigeria not happen to you. May you not be sick in Nigeria. Only son gone." This brother wey una dey see for here so, na only son to e parents. E don go, my people. May e soul rest in peace. Okay, my people, make we continue the write-up. E say, "Always check your BP." E say make una dey check una BP always o, because nobody know tomorrow. Anytime fit be 6 o'clock. Na so body dey change as weather dey change, my people. E say, "Truth be told, you need to watch your health, because as soon as you get very sick in Nigeria, without discovering it early, you have no chance." Oh, my people, Naija, una know say we no get better hospital for that country o. Abeg, my country people, make una dey check una health o. So make we continue the write-up. "Rush to FMC. There is no bed." There is no bed for the hospital, my people. Una dey hear am? "Rush to another hospital. There is no oxygen. Taken to save a life." Oh, no oxygen. Talking of to save another person, people life, my people. Oh, there is no life. There is no machine, no machine, no ventilator, and he is refuge back to FMC, my people. No be small thing o, and that is how Nigeria fail. Nigeria fail. Our government fail. Election dey come now, una still vote for them o. You gladly, my people, I am sorry, brother. May your soul rest in peace, because even we here in Nigeria, we are not even in peace. E say dem wey dey the country Nigeria say dem no even dey in peace, my people. So dem dey wish this brother now say may e soul rest in peace. Una know why I bring this video come here? Una know say this thing dey always dey happen for inside our country Naija, wey be say you go get this one, you go get money to even save life, you no get better hospital to save your life, my people. Una see wetin dey happen. Na im make a lot of people dey receive RIP dey kpai. And I bring this video come here make una still see whether una dey relate to this our brother or anybody wey still know am. Okay, make we continue our write-up, my people. Nigeria don fail, our government don fail, no be small thing. Buhari regime, people too kpai o. People too kpai for Buhari time, no be small thing. Oh my God, this is so touching. This is so touching. Say, "My brother, my friend, I pray your young wife bears this loss and take heart till we meet again." Oh, wherever it is, may your soul, my heart is bleed. Oh, for you. Oh, na im friend wey be say e rush am go hospital, na im come dey cry. So my country people, no be small thing o. This thing touch me, eh? E really touch me. Na im make me say make I still share am with una, my people. So make we continue this write-up wey dey say, "May Nigeria not happen to you, man. Mo's friend. Na im friend wey be say e dey mourn this e colleague, this e friend wey just receive RIP. So na im come dey cry, so na im come dey cry, my people. This is really touching. This is really sad. Oh, my people. Which kind country we for come so? Eh? Which kind country be this one? You go get money take rush somebody go hospital, say make you go save his life. Eh? When you go reach there, my people, either one excuse or another. Talk less of people wey be say dem no even get the money. When you go reach hospital, say this my sister dey serious or this my brother condition e dey bad, abeg make una come save him life. Na there doctor go for tell you say if you no bring million million, dem no go even say make dem look him body or him temperature or make dem even fix one drip for that person body to save life. Na im me I no take like that country, because for this abroad wey we dey so, na im be the opportunity wey most of us get. No be say na money we too get for abroad o. No be say na another thing we too get for abroad here o. Wetin we get for abroad here be say if anything dey happen, dem dey really dey take care of you. Me, I no know about another country o, but for here for Spain wey I dey stay for here so, dem no dey use human life take dey play at all. Everything complete for their hospital. Before you reach hospital, two bed don dey one room dey wait for you. No be say na only one bed, and oxygen don dey up for the thing because dem dey prepare everything down. E no be like when we for come Naija, wey be say person go say e no well, and dem go say make you dey there now. If you no get money, dem no go even touch you. That thing, e dey really dey kpai a lot of people life. E dey take their life, and all those life wey be say e dey kpai so, Buhari, na your neck e dey. All those people wey dey kpai for your regime, for all those lack of oxygen, lack of hospital bed, lack of this, lack of that, you must carry their sin. You no go fit dodge am, Buhari. Buhari, the wicked soul, you no go fit dodge am, because for your regime, people too go, people too go. Look at this young man now. If this man too much, e go be the age of 40 or 40 something. Na e go just be this brother wey una dey see e picture for here so. Na this morning e just go so, few hours ago na e just receive RIP because of lack of good hospital wey be say our government e no fit provide. Na the prayer wey every one of us wey we dey pray na be this o. God forbid say if person die, I know say I be Nigeria, God forbid, make I no follow that country come again o. Make I no follow Naija come again. That country na hellfire. Hellfire, real one for that matter. Na wetin person dey reject, na be that one. Nigeria is not our portion for our next life, in Jesus name, amen. Abeg, my people, as una dey watch this video, make una help me still dey share am, because una know say family member wey know this our bros, e fit still dey wey go still see am, e go still let the rest of e family still know. And if you never subscribe to this my channel, make you for dey get all the ogbonge updates wey me I dey drop for this channel. Do me a favour by subscribing. Make you on the bell icon, that is the notification bell, so that anytime when I take drop new video, you will be the first person to watch. Share this video, guys. Share is very, very important to share the video. Now see the write-up for here. E say, "May Nigeria not happen to you." Man mourns friend who allegedly dead due to lack of oxygen ventilator and shortage of beds at hospital. May his soul continue to rest in perfect peace. See you guys on my next video, guys. Bye bye.